Хореографический коллектив «Ирон» празднует 15-летие со дня образования. Танцевальная студия была открыта в 2009 году при государственном ансамбле «Симд». С тех пор в судьбе коллектива многое изменилось, и сегодня это полноценный ансамбль. Более 60 танцоров разные возрастные группы продолжают неустанно работать, чтобы достойно представлять свое искусство публике. За прошедшие 15 лет упорного труда коллектив завоевал признание зрителей, успешно выступая не только в Южной Осетии, но и на многих площадках в России. Кавказы алы горӕты дӕр ӕвӕццӕгӕн уыдыстӕм. Сочийы нӕ фыццаг гран-при рхастам. Сочийӕ Дагомысӕй Лазурная волна хуынди. Алы аз дӕр ӕрхӕссын байдауӕм фыццаг бынӕттӕ, гран-притӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ кафтӕн йӕ иуыл сӕйрагдӕр у дӕ миддуне. Дӕ миддуне дӕ ирондзинад мидӕгӕй куы сӕуа, уый ӕндӕр цыдӕр у. Мӕ афтӕ кафын алкӕмӕн дӕр йӕ бон у, фӕлӕ йӕ миддуне равдисӕн алкӕмӕн йӕ бон нӕу. Коллектив снова порадует своим мастерством, и уже завтра в Цхинвале будет представлен большой юбилейный концерт. Нӕхи цӕттӕ кӕнӕм тынг зӕрдӕбынӕй. Фӕнды нӕ фенын кӕнын нӕ программӕ ноджыдӕр, нӕ зрителӕй зоны программӕйы, фӕлӕ ӕсхатт у ахсджиагдӕр ӕмӕ стырдӕр программӕ. Кафынчы дыууӕ кары фӕлтӕры. На протяжении 15 лет ансамблем «Ирон» руководит заслуженная артистка Республики Южная Осетия Диана Хугаева. Йӕ бындур ын сывӕрдтон мӕхуыдтӕг. Хӕсты фӕстӕмӕ фӕндыди саразын афтӕ сдӕр фенын кӕнын ног. Мӕхуыдтӕг ансамблы куыстонмӕ, уымӕ гӕсгӕ мын уыди мидӕгӕй тырнындзинад мын фӕзынди ӕмӕ афтӕ сырӕзти ансамбль. Репертуар коллектива включает как национальные осетинские танцы, так и других народов Кавказа. Многие выпускники ансамбля продолжили выступать уже в составе госансамбля «Симд», а некоторые продолжили обучение за пределами Южной Осетии. Завтра на юбилейном концерте все и выпускники, и действующий состав соберутся вместе. 15 азы мидӕг тынг бирӕ зын фӕндӕгтыл дӕр растыстӕм, мӕ хорз фӕндӕгтыл дӕр растыстӕм. Тынг бирӕ свӕттӕ басӕттӕ кодтам, кӕдон ирынтӕккӕ кафынч, ансамбль Симды, махмӕ дӕр ахуыр кӕнынч, Зӕджыхъӕуы колледжы дӕр, Нальчик институттӕ дӕр фесты. Бирӕ ацыди, хылджы бирӕ чидӕртӕ ацыди. Иуылдӕр ӕртымбылӕджы стас концерты сом. Поделилась художественный руководитель и ближайшими планами. В скором времени коллектив отправится в братскую Абхазию. Фӕхуыдтон ансамбль Адат фарон фембӕлдыстӕм Сочийы фестивалы ӕмӕ нӕм бахатыдысты, ома мах фӕхонджыстӕм, мӕнӕ ӕрсыд нӕ мӕнгӕй, мӕ нӕ сфӕнд кодтам, хъуымасӕм. Уыдонырдыгӕй та уыдон сты ӕрсӕвджысты сӕхуыдтӕг, мӕ махимӕ дӕр базонгӕ уыдысты нӕхи сценӕйыл. За 15 лет Ирон дал старт карьере многим юным артистам. За это время коллектив непрерывно развивался и совершенствовался благодаря совместным усилиям танцоров, художественного руководителя и балетмейстера. Мӕнмӕ гӕсгӕ 15 азы мидӕг тынг бӕрзонд ӕмвӕзадыл сты. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нымонӕ хъӕуы кусын, бирӕ кусын нӕ хъӕуы, фӕлӕ сывӕллӕттӕ сты тынг хорз сывӕллӕттӕ. Уый тыххӕй мӕ фӕнды зӕгъын ансамблӕн фылдӕр ӕнтыстытӕ. Для каждого участника ансамбля танец является неотъемлемой частью жизни. Ӕз ансамбль Ироны кафын 11 азы бӕрцы. Дарддӕр дӕр же кафджын нырма дугъоз. Мӕ дарддӕр фӕнды, дарддӕр дӕр фӕнды мӕ сӕрд бабӕттын кафтимӕ. Мӕхи мӕхи ӕзаджынӕн кафт мӕнӕн у мӕ сӕрд ӕхсӕзаджынӕн мӕ мад дӕр кафгӕ кодта, ме ввахс адӕм дӕр кафгӕ кодтой. Мӕ нӕ кафтӕй мӕ сӕрд мӕнӕн. 20 дӕр дӕн выпускник, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Фӕкафыдтӕн ансамбль 11 аз фыццӕгӕм къласы басыдтӕн мӕ хевӕдӕйрӕн мӕ кафынам. Мӕ ахуырмӕ фӕнды дарддӕр хореография хоххоло кӕнын. Фызӕджы къамаз поступат кӕнджынӕн мӕ. Хуыцау фӕрсы, стӕй кус ансамбльмӕ кафынмӕ басӕджыстӕн. Ин ныхасӕн ӕй зӕгъджынӕн, кафт нӕ кафт ӕз мӕ сӕр нӕ представлять кӕнын дарддӕр. Кафт у уырыссагау смысл жизни для меня. В настоящее время ансамбль работает при столичной администрации, а в коллективе по-прежнему трудятся десятки талантливых танцоров. Анжела Кукоева, Рауль Кочев, Эдая Эфимкина. Информационный выпуск сегодня.